Buen día, mi back de mi gaming studio. Te trece bolso episodio número de Fortnite Victory Royal. Junto con ex bolsi, mimes, well, episodio ave, tanto un episodio guarda con mi nueva chance de ponerle episodio de streams y más streams. Well, et be llama action and more action. Y bolso, pasa check. Bull su channel, como te pone en la descripción, pasa a donar atención y van directamente en el video. Hope you enjoy y enjoy. Y mira, digamos si tiene de ganas. Me olvidé nada, me digo. Ya sé. Sí, tío. Mi house. Hola. ¿Sepa? Hola. Si hubiese para morir. ¿Qué es lo que floor me debes saber? ¿Qué es lo con eso me toca. ¡Shit, shit! ¡Vadime, vadime! No, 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 otro, otro. Tipo mi, what the f. Ey, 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 que tiene que hay que no te da, ya tengo, así que. ¿A tengo trenas? ¿A tengo trenas? Ey, quita, quita. Cae, que no te sé. Dale que me iré con la verga, eh. Me dime aquí, Pau. ¿El va a ir down o fue el amor de pie? El amor de pie. No sé, no expertos. Tiene mis cartas, no tiene. Acepta on on. Me da mi loot arriba de main house. Abre una puerta, 30, plup, cae. ¿Tú cuánto quebra? Ah, me tiene que medir primero. ¿Quién? ¿Quién? Nobody. Ey, desgraciado, bota la. Bota con un piso de nobody. Edificado. Con esta chivita. ¿Qué habrán sido? Mira, ¿sabes por qué apagé mi supuesto algo, marico?
Atenda pro vai-drume, não? Ele é doido, mas eu tive que usar o vai-drume, entendeu? Ah, mas que coisa que precisava de drone? Não me entendo, vou ter um assessor, não? Olo, ma e gwa mnes mnes. Skar? No, sa edhe mpjesë lorë. Se e aesthetic, na e kita kras bu, në? Oh fuck, bera? Po, edhe me dhe du se kojse. Koj, bera? Bueno, te quito con... Pero ya, vos piden deportarme desde usted, ¿no? A reparar, ¿no? Ya, pero a mí siempre gusta cosa, que te pide. Si le mandan a un trip por el piso, no, please, bring across the gap. Peraje. Pero vos te pongo un lubidado, ¿no? Sí, vos te pongo un lubidado. Sí, es mi reparma en el tiempo de smoke. Smoke grenade, sí. Oh fuck. Está claro, ¿no? El seitan me lo olvidé, me lo olvidé. Pero, no sé si puedo darte el tiempo ni de submachine, la de otro submachine gun style. ¿Carte? Sí, me saca por aquí. Sí. ¿Por qué está aquí con mano aquí, tal vez? No, Guided Missile Cinema será aquí, tach. No, pero que tú eres de más, creo. ¿Te cómo, oye? ¿Hop kills? Es que está easy kill. Ya, pero es que está un poco bretame, ¿no? Sí, es que no era, pero... No te viene nunca con eso. Ewa, na uso jump pad na, na taki na uso. Pasta na za ali. Sa, pra mi kiwa kakshonj. Ito me carry kami chuduro. Si. Ako mi da dali drop. Onde ta? Ya na uso wage. ¿A ti en derribe coge? El guy va a ir con la vez. No, estoy bajando, bajando. Estoy bajando. Presione. Tengo un tipo, me bajé un free kill también. Ah, tengo otro guy, viendo. Mandale un beso, mandale un beso. Pidiendo, tiene un beso. Fue East, que me da. Ahora arriba un night junto. Ah, no, mira, sé que. Mira, sé que porque hizo hoy. Digo. Revolver Blow, se empieza. A tu dos. No le me he chido. Sí. Ay. ¿Y por qué se va a apostar ella, Figo? Dale Blue Year, a botarme Discord, cabrón. O diálogo mejor que ficar ahí, tío. Ay, no. A mí me. Yo pro. Pero, ¿vuelve a ir para champear? ¿Al Gibro? ¿Vuelve a ir para champear? Me dice así, tío. Sí, es genial aquí, ¿no? Pero nada va a ver, José. ¿Tin? ¿Pero el Tingre va a ir así? Eso me va a dar la mitad de arriba. Check, check. Ah, no tiene nada, no tiene nada. Stop. Estoy empezando, me está. ¿Pero gana aquí no drop uno?
No. No. No, what the fuck, me di nada. Pues mira, lo fuck. The fuck. Es lo mismo modo. Fue extraño, chico, que aquí así, güey. Joder, move de verdad. Me amo con el Bennett. Que cae, quita el loot ainda. Madre mía, vivo, cae. Si no, si pasa Dusty, coye piedra. Bye. ¿O no? Nah. Sí. A un mal de tiempo. Pero que te pide tocar los dos duros. O sea, que ponen sin chance. Ya, che. A la maqueta. Te pide tocar los dos duros. Coito bien, bala, bala. ¿Estás cargando bien, Gabi? No. ¿Te dejan de grip? Mensaje. Si la van a coger tu piedra, tenga hoy. Tengo un challenge, coge 4, 8, ¿no? 7, 7, 7. La van a coger la gala. ¿Sí? No me nada. Pesa aquí nada. 7 nada, ¿ves? Estoy buscando, ¿ah? 7. 7, 7, 7. Te quiero meter acá. Que veo más patas seguro. Hay gente, gente, gente. Gente, gente, gente. Sí, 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 sí. ¿Ha podido grabar ahí? No, no, madre. Marco, marco. Ya, ya, ya. Boom, boom. Hey, quito. East, west, west. Eso, eso. Tem nada vindo, nada vindo. Olha, olha. Aí, mal, mal. Será que vai jogar mal? Olha, olha. Onde anda o one shot? Onde anda o one shot? Oh, no one shot, mas aqui tá tudo aqui. Ok, bom. Oh, conta mil. Olha. Mas aqui, bro, vou botar. Va, no, va, va. Va a morir. No, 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 no. Falta uno. Yeah. Fuck. Me viene acá, chicos. Vale. Date aquí. Cuy score, cuy score. El hot pick el G. G, ma falla duro. ¿Va a quedar aquí? Sí, dame, dame, dame. Dame, dame, dame. Vamos. Coño, maquillate oro, me dije, lo. Me dije que es sniper, eso. ¿Cómo se llama? No, no. La puta punch. No. Y vamos. Hay que más drop con un pavo, ¿no? ¿Qué es lo que es bueno? Rockets. Rockets. No, me di 35, le quile. No, si no hay cara. Ey, botín, botín palo. Ah, pues si cuba el looter, le cae aquí. Ya, me necesito el palo. Mira, tío, mira, tío, mira. ¿Cuánto botín? Ahí está, ahí, mira, el jump head, ¿dónde? Voy a tirar, tío, para traigo una jumper. No, no, pero no va ahí, no va ahí. Vale. Pero, no. Pero, no me palo, ¿no? Cuidado, voy a ir slow, oye, no me palo, pero menos directo. Thanks. Wow, de esto, tío, wey. Yeah. A ver, ¿qué hay que ir, va? A ver, ¿qué necesito para ir? Seguina, seguina, seguina. Ahora, ¿a dónde me quiere? ¿Dónde va ahí? Dame acá ahí. ¿Dónde va una pay? ¿Dónde va una pay? ¿Dónde hay un petazo?
A tega ainda aqui na. Southwest, Southwest. Southwest. Tem um bait aqui, do. Ah, vou pulando, vou pulando. Sama, pula pro. Vem que bom, vem que bom. Até, até, até. Dá-lhe a pedida, hein. Dá-lhe a pedida. Não, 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 gás ali, gás ali. Até, até. Não, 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 não. Ah, até. Ah, pedi. Fica, vem, não, tira, não, não, não. Eu me é, mas dá-lhe que achar duro. Cara, tranquilo, G, tranquilo. Que homem você, que homem você? GG, nós temos um pet. Ei, tem um granil launcher. Só se você. Quer fire? Olha, G, olha, ou esse é minis? Não, vou ter um, não. Não, me por onde é granil launcher? O de lá queda pra trás. Tem, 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 tem. Vim, vim, vim. Como te vi, meu? É baqueta demais, cara. Dale, dale campfire, dale campfire. Botei campfire, ó. Vim, vim, vim. Ei, me tem 5 trap. Aí, pra matar um copo, vou ter que dar um botão. Vem, dale. Sinante. Dale camp, criba. Dale criba. Fiz, dale. Dale, dale. Ai, conde. Pura. Ei, botei rocket. Botei rocket só, botei rocket só. Cê, 88. Bora, campfire. Que menos 5-5. Tô aqui ainda querendo outro, não tô. Ah, sei por quê? Sei, sei, tá bustado. Bora, bora, bora. O time tem que cambiar e. E trap. Ah, mas bonito, mas bonito. Eu vou tomar no mini, não. Sei, me tem 8 caras. Ah, me levanta 3, me levanta 3. A menina de 5 trepas, ó. Sede, chile. Que aqui, velho. Da que era, boquê? Da que era, boquê? Boquê me quer, boquê? Tô papiando o up, cara. Tira aqui, mano. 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 Não, não, não. Acho que eu tô perdido. Não, minuto sniper, mano. Ganha, tu deu um. Então eu tenho que ir. Ah, ei, ei, Shen Bindi também. Até que aí, não. Shen 5. Shen 5? Shen 5, botou aqui. Bis? Chiquita, na palo, na palo. Bibi, bim, bim, nos pés. Se botar a cor ali, não. Bibi, bim. Se dá, não se dá. Se dá ali pra trás, chega, chega. Bota, chega. Não, não, não. Dá que cai que sai. Vou meter bem sim, bo. Pra subir um bando e bo, na boreia, senão. É, agora, mas dá que cai que sai, ó. Ai! Não, tudo se irá, eu só. Tem que deixar sair uma. Não, velho, não, dali, antes de mim, quando é baiadinho. Corre, de corre, vou treinar de cerca. Ih, tem uma hora, vai, não, vai. Tem que trazer de boa, só. Tem que trazer de boa. Só que não. Tinha uma ideia. Tinha uma ideia, saca. Saca. Que boa ideia, dá. Ele aí, não, tinha deixado, ó, que fica. O H vai de mim, não se vou para. Jimmy, me portar, me morreu, me tá matando antes. É, me vou matar, quer é de mim, portar, caralho. Sim, me vou matar. Já, ó. Fuck, nem me tirar. Matei antes. What the fuck, ele tá rápido. Tem um gay. Vou de lado. Sim. Que é, Madali? O time tá tomando. O time que eu sou meio do bando. Vou pegar esse time. Manda, manda. Ai! Papi come, papi come, papi come. É que ele não é Shen 5, não é Shen 5. Shen 50 tem. Tem guide, não tem sniper, que man, watch out. Mas dá-lhe crack, mas dá-lhe crack.
de 12 ainda como que me cubo. Aí que está muito bem. Não, não, tava vindo. Ah, tia, nada de lá de meu. De lá de meu? Vamos, vamos, vamos. Um abai, um abai. Oh. Fuck, mas caí demais, que pendeu. Ei, liga-me, liga-me, liga-me. Aí tô achando com ele que vem. Aí tô achando com ele que vem. Aí, aí. Aí, aí. Aí, aí. Bom, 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 bom. Ai, ai, ai. Aí tô vendo que vai. Calma aí, man. Quanto que ele vai? Põe 7 quilos, 8 quilos. A minha 7 eu tenho 8. Põe, do Barça, vamos pôr 2, né? Sede. Well guys, roubo sem joy.